Hi, hi. Hiche video a hung lut ho jouse, hiche video hin ve ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tunin le video a kimuto kit ding u ahitan, tuni kahin seinom ahilouva le, tuni video a dinga hi ipi ham tile, kalunga hin kana gel in, masanga pat in chun, kei hi genthei jeh, hahsat jeh iti diu ham na, ahilouva le ipi jeh iti diu ham, hoilai lai mun kaphah hitam, keima ginchat phah lou beh a kana chelut khah na ho, kana phah na ho chu kahin sei ding ahin na. Chu keima sese chu mun chom a kache tina ahipon, keima kigel dan a hi, ipi ham tua kaphah na cheng ho hi pha dinga hi kana kiginchat lou ahin, hijeh a chu hoilai lai kaphah ham ti chu kahin sei ding ahi. Ading le hiche ho kasei masanga chun, khatvei video i post pen u chu na, December 21 to 26 kikah a sum ahung lut teng le, KVV ho recharge ina bol diu ahi ti pen u chu, phone number hi tun hin 20 ho tobang chu aum tan na. Hiche hi kum thah, January date 1, 2025, January date 1 le hin ibol ding u ahin, date 1 nikho hin. Ahile, abana phone number hin pe nom a, ahin pe nailou um a jong kipe ute ti chu amasapen in kihetsah uvin. Tunia hi gel lou chun hiche popo nati diu ahin. Ahinla ken kaga seinom chu, keima kigel sanga sang jo ti ding ham na, mun dang dang kana phah khah jeh a chu kaga seinom ahin. Ihem ta na ngai, angai, numo nasa, angai nom lou, buhsin nom a jong le, he na chalang chalang ma thu thu tai. Ga sei pepe ute na. Kaneo lai a hin, keiho mi genthei ana kihi in, hahsa ana kihi in. Thinglhang lei, tuchan geiya thinglhang lei kilho ahi na. Kaneo lai a hin, kanu hin, shortcut a kahin sei le chomcha khat na. Kanu hin Sugnu bazar a hi, jingkah le Sugnu bazar a iche ding ahi, atia ahile hin, kithanom behseh a, ana kimu thei ji lou chu, jan le khovah tamtah kitho ji chu na. Kakitho ji, khovah le khovah lou hi kana vet jin tin jingkah, khovah thin thin. Kho meibol jong dimset ji ahin, hiche lai a kho, hichu inu in Sugnu bazar a eipui jong le chun, apa kipah na, imacha kinei hih jong le, iche mei mei a chu kipah khop set ahitai. Ei chu ipi jeh a kipui ham tia le, koima chan mo sa eipui kit lou chu, nao va dinga kipui kit nalai hi chu Sugnu bazar a chu. Hichea toh chun, abana themkhat hung kikhen lit diu le, Sugnu pha hi iti le kipha dem kiti kit, abana Churachandpur Lamka hi iti le kipha dem kiti, athu a ijat jong le kithang jen jen ana kilha ji ahin. Ahinla hiche ho jouse chu ineo lai a kona hi hung kigel ahin, movies ho, video ho, film ho iga vet ding le, ivet ding le, ipi ham video a imu ho na, China, Thailand kiti ho na, ding le Singapore kiti ho chu ijan manga jong ana kimat phalou hi chu. Tua hi eimi Kuki nungah te ho jong, Singapore, gam dang dang a che atam tan na. Ahile, tunia hi kei hoilai lai kaphah ham iti ahile, ken kaphah na hi China, tua hi, tua hi China hitan, ating le Singapore ahin, Singapore ahin, ating le Myanmar ahin, Myanmar ahi vang chu chi Tamu-la, Myanmar kho hipon. Tamu-la kho, Tamu-la kho hile eiho India le Burma boundary hitan, hilai kho anop vangin chun tuta anop behseh pon. Anop na mong mong chu tile Mandalay, Yangon kiti lang kho anom in na. Kolpi lang mong mong hitan, amaho dinga jong chu hiche Yangon, Mandalay kiti lang ho kho, Yangon kho capital ahitan, Myanmar tia dinga anom in, kho chu ang kum ni lhing ding kana um tan, ting le Muslim gam chi Oman kiti, Muscat kiti a hin lhani lang kana um in na. Thil ima kaboipi jeh chun anom in, asum jong alen in, chule Singapore dollar jong chu alen in, ating le Thailand jong kapha tan na, Thailand kiti, keiman kaga chulut mong mong hitan. Anom soh kei. Wow. Isei ahile, ipi ham, nang seh seh nahi ti mai thei u ahin na. Kei seh seh kahi kati na hipon. Chi kaga seidoh nom na chu, keiman kaginchat sanga hi, ipi ham, kana phah tam jeh a chu kakipah e. Kakipah a ting le, hoilai lai tam, hiche Dubai lah ho chule mi tamtah in iphah ding u ahin, ken jong kapha tan na. Dubai, Muscat, Oman kiti, ban le China, ban le Singapore, ban le Myanmar, Mandalay, Yangon kiti, ban le Thailand kiti, China kiti, chuhoi kapha in, kakipah e, kahinkhoa, chu kaphah lou ding ham katia kana gel ahin, kagel jong kagel pha hi aphah dingin na. Ahivanga chu genthei jeh iti lou ham kei hi. Sum vang chu tamtah kisulut in, akichena hoa hi na, mo thu hipon. Kahinkho ga kisei mai le tua China kaphah hi, achaina lang thim, achaina lang jong hung hitante. Nang hana kaga seidoh nom chu ipi ham, keima kigel sanga, hitobang gam kaphah thei ho hi kakipah hi na. Chu ho tobang kaphah thei a, kachutlut, keima tah in kachutlut thei ho hi kagel le, wow. Mun dang kiphah hi jong la phakhop seh tai kati hi. Ta, chu hi, mun dang kiphah hi, henlang jong le kei vang chun apha seh tai kati hi na, anom kasah. Kavang apha in, mun dang dang jong kana chon tan, kachena ho ting le, ipi ham kaphahna ho chu, chu ahitai. Aban, kachena lah dinga hi, koi sum len pen am tia le, koi, Oman a khu len kasah e na. Ajeh chu, chulai a khu, eiho langa 1000 jong hi, amaho dinga khu, ijat ham, cheng ijat ta, kahe ta hi na, kaheimil ta chuvang chu. Ahivanga asum u vang khu len mong mong e, len chu asum u vang. Ting le Singapore dollar len pen kana hisah hin, Singapore dollar sanga jong, amaho a khu len jo kit e. Ting le, Myanmar sum neo pen. Ban ting le, Thailand sum jong len behseh lou na. Thailand sum jong len behseh lou, Myanmar sum neo, Oman sum len, USA, Singapore sum jong len a. Chu igel gel a hile na, akivangphai kati nom e. Ana kigenthei lou hile, hichu hoi kichonlut lou ding, kipha lou ding, amun a kium lou ding ahin. Ana kigenthei jeh a jong hin kipha hin tin kakipah e. Hitia ichena, kachena ho hi, kagel a kahile, ipi ham, ineo lai a pat na, chu tobang a che dinga jong kigel pha louva, tua kakiang a kachutlut ho hi kagel le, ipi ti sei dem, kakipah jin na, kidang jong kasa jin, kei, ka insung hithei henlang, ipi ham, passport ho sem nom henlang, agam a hin i family, inu ipa, i u i nao i sopi te ho jong hi kipui henlang na, ipi ham, chomkhat khat hi ga kivahle le nom ding ahin, ses. Ahivanga, chu ho chu eiho ten kijou lou ahi e. Kei, kin kaphah sese ho hi keiho insung thakhel a dinga kaphah ahitai e. Kakipah e. Kaphah sese chu ho chu ahitai e kei a dinga. Mangpha taute.